Bir yıl evelsi menim birinci tarihiy romanım neşir etilgen edi. Onıñ serlevası Hacı Giray. Şimdi ise onı tek elektron şekilde oqumaq mümkün. Yaqında daa bir roman dünya yüzüni kördi, Abduraman adlı roman. O da tarihiy vaqialarnı aks ete, amma birinci roman Hacı Giray aqqında, birinci Qırım hanı aqqında olsa, bu soñki Qırım hanı Şahin Giray aqqında. Anda genç Abduraman şu vaqialarnıñ iştirakçisi ve onıñ yaşayışı, onıñ mektepke qatnağanı, talebelernen munasebeti, ösken soñ o Cuft qaleniñ cenkinde iştirak ete. Bu romanda tarihta çoq kösterilmegen vaqialar da bar, çünki Qırım hanlığınıñ soñki künlerinde Cuft qalede üç-dört adam apiste edi. Halq olarnı azat etti ve bu vaqialar şu romanda kösterile.